A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi aengx caux jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv yietc yiemc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih naaiv caamx se benx yietc caamx dongh mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv yaac aengx bieqc Janx nyei siang-hnyangx. Yaac naaiv hnamv daaih mbuo yaac duqv bieqc taux Janx nyei siang-hnyangx orqc, lamh taux mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo mouz laanh mienh yiem ziex norm deic-bung, ziex norm ndau wuov guoqv, ziex norm laangz duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx yaac duqv muangx Ziouv nyei dienx taaih nyei gong, zoux nyei gong yiem naaiv dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx, yaac caux jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Se laengz zingh Tin-Hungh orqc, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi se mbuo oix jiez gorn siang-buonv Ging-Sou orqc. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux da'yietv Yo^han Sou, da'nyeic Yo^han Sou mangc jienv daaih taux mbuo aengx duqv muangx deix zunh doz gorngv taux Yesu cuotv seix zipv aengx bieqc siang-hnyangx. Ih zanc mbuo aengx nzuonx daaih taux da'faam wuov buonv Yo^han Sou. Naaiv buonv da'faam Yo^han Sou se benx yietc buonv dongh nangv nyei, maaih ndau wuov nduqc zaang hnangv, orqc, maaih nduqc zaang hnangv yaac maaih ndau wuov 15 yiemc. Mv baac yiem naaiv da'faam Yo^han Sou maaih longc jienv haic nyei dorngx dongh mbuo lomh nzoih oix caux jienv hoqc hiuv. Se gorngv mbuo zaah mangc nor, mbuo buatc taux yiem naaiv yaac maaih buo nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc, aengx gorngv taux Yo^han ganh fiev nyei naaiv zeiv fienx. Weic naaiv, naaiv buonv da'faam Yo^han Sou se Yo^han fiev daaih weic bun dorh jiu-baang nyei mienh. Ninh nyei mbuox heuc Gaa^atv orqc. Gaa^atv se benx yietc dauh dongh dorh jiu-baang nyei mienh. Weic naaiv Yo^han fiev nyei se weic tengx Gaa^atv, weic zuqc Gaa^atv se hnyouv longx nyei weic fu-sux Tin-Hungh a'hneiv zipv sienx Yesu nyei mienh. Fienx yaac gorngv mbuox taux Gaa^atv oix zuqc faix fim mbungh dauh mienh mbuox heuc Ndi^o^de^fetv, dongh maiv benx nyei mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo doqc naaiv buonv da'faam Yo^han Sou nor, mbuo ziouc hiuv gorngv yiem jiu-baang maaih i buo nyungc mienh, dongh mbuo zuqc faix fim, dongh mbuo zuqc mbungh, liuz yaac maaih longx nyei nyungc zeiv dongh mbuo zuqc zuotc. Weic naaiv hnangv naaic mbuo lomh nzoih caux jienv mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Da'faam Yo^han da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie jiu-baang nyei mienh gox fiev fienx bun cien hnamv nyei Gaa^atv. Yie zien-zien hnamv meih. Hnamv nyei loz-gaeng aah! Yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx, hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor. Yie a'hneiv haic maaih deix gorx-youz daaih naaiv mbuox yie, meih ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx fin-saeng dorh mbuo haih mengh baeqc, yaac koi mbuo nyei hnyouv haih bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz maiv goiv yienc. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv Ziouv nyei dienx taaih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc zien leiz hnangv haih bungx nqoi yie mbuo. Zien leiz hnangv bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv nyei zien leiz bun yie mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen, yaac hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor hnamv, horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv waac, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen haih puix Ziouv Ging-Sou nyei waac njaaux. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc, weic bun zunh doz nyei mienh caux muangx nyei mienh lomh nzoih bieqc hnyouv, yaac mengh baeqc taux naaiv yiemc Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Singx Lingh dorh yie mbuo haih mengh baeqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Singx Lingh ganh maaih leiz zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei zien leiz, yaac zuotc Yo^han fiev naaiv yiemc Ging-Sou weic ei jienv Ging-Sou zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv fih hnangv daux gaux weic ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx mienh muoz. Haaix dauh dongh sienx kaux Tin-Hungh liuz, bun ninh mbuo nyei sienx fim njiec nzungh, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv nyei Ging-Sou, dongh maiv gaengh sienx nyei, se gorngv ninh mbuo haiz daauh nzunc nyei ziangh hoc, bun Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv, bun ninh mbuo koi hnyouv muangx Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, cuotv liuz Ging-Sou nyei waac maiv maaih haaix nyungc zien, maiv haaix nyungc zien leiz yiem naaiv baamh gen haih njoux mienh nyei maengc. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac hnangv, dongh benx zien leiz, doqc liuz nyei mienh haih njoux ganh nyei maengc, sienx nyei mienh, ei jienv zoux nyei mienh ziouc goiv yienc tiuv maengc weic zuqc Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem Ging-Sou nyei waac haih goiv yienc mienh nyei hnyouv, goiv yienc mienh nyei maengc. Weic naaiv Ziouv aac, bangc kaux Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei qaqv, goiv yienc dauh dauh mienh muoz-doic muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv hnangv loz, goiv yienc hnangv Ging-Sou nyei waac, goiv yienc hnangv Ziouv Yesu fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv oc, yie mbuo qiemx zuqc meih. Weic naaiv tov meih korv-lienh yaac dorh yie mbuo yiem ih zanc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac benx longx haic nyei waac, dongh haih zorc mienh nyei maengc, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo mangc taux naaiv buonv da'faam Yo^han Sou. Yo^han se dongh yietc dauh dongh fiev kuv fienx sou. Aengx fiev da'yietv, da'nyeic, liuz taux da'faam. Maiv daan hnangv naaic, aengx setv mueiz fiev ndau wuov Laauc Yaangh Sou. Naaiv dauh Yo^han se Yesu nyei saeng-gorx. Ninh hiuv duqv mienh qiemx zuqc kuv fienx. Ninh cingx daaih fiev kuv fienx sou, Yo^han Sou, nuqv jienv bun mbuo hiuv taux Yesu se Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih nyei Giduc. Hnangv jiex daaih mbuo hnamv taux Yesu cuotv seix zipv nyei naaiv camv, dongh Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv kuv fienx sou Yo^han duqv nuqv jienv bun mienh oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu. Liuz bieqc daaih taux da'yietv, da'nyeic Yo^han Sou se nuqv jienv bun mbuo taux sienx liuz Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor gan Ging-Sou fai hnangv haaix nor maaih maengc puix Tin-Hungh. Bieqc taux da'faam yaac fih hnangv. Yo^han cingx daaih fiev nuqv jienv lengc jeiv bun taux dorh jiu-baang nyei mienh gai atv, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh fai fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh oix zuqc faix fim nyei jauv hnangv haaix, maaih nyungc zeiv hnangv haaix bun mbuo zuotc. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv nyei bou nyei njien-youh. Gorngv taux Yo^han a'hneiv njien-youh nyei jauv se yiem haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh nzunc baav dauh baav a'hneiv njien-youh weic zuqc maaih zinh nyaanh camv faaux, maaih jaax siang-cie haiz a'hneiv njien-youh, fai maaih siang-norm biauv, duqv deix siang-ndau, duqv deix zinh, duqv deix nyaanh, duqv deix jiem. Naaiv se mbuo baamh mienh haiz njien-youh a'hneiv nyei jauv. Zeiz nyei, naaic deix jauv njien-youh a'hneiv yaac mv dorngc. Mv baac weic sienx Yesu nyei mienh, yiuh lengc jeiv weic zoux Ziouv nyei gong fai Ziouv nyei bou nyei mienh, hnangv Yo^han dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh nyei njien-youh, ninh nyei a'hneiv se maiv zeiz yiem zinh nyaanh. Ninh njien-youh, ninh nyei a'hneiv se maiv zeiz yiem ninh nyei zinh zoih fai ninh maaih nyei jaa-sic, fai ninh maaih nyei cong-mengh, fai ninh maaih nyei biauv, ninh maaih nyei cie. Mv baac ninh njien-youh, ninh nyei njien-youh, ninh nyei a'hneiv se dongh yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc hlo faaux. Weic naaiv mbuo cingx daaih hoqc hiuv yiem da'faam Yo^han da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Ging-Sou gorngv da'yietv mbuo buatc taux Yo^han ninh njien-youh weic zuqc jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh longc hnamv caux zien leiz yiem ninh mbuo nyei maengc. Buatc maaih jiu-baang longc hnamv caux zien leiz yiem ninh mbuo jiu tong nyei jauv. Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh maaih hnamv caux zien leiz jiu tong. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yie, jiu-baang nyei mienh gox, fiev fienx bun cien hnamv nyei Gaaiatv. Yie zien-zien hnamv meih. Hnamv nyei loz-gaeng aac, yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx, hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor. Yo^han ninh gorngv ninh longc cien hnamv nyei Gaai^atv. Gaai^atv se haaix dauh? Gaai^atv se benx yietc dauh goux jiu-baang nyei mienh. Hitv deix mbuo oix mangc gauh muonc deix taux ninh nyei ziangh maengc. Gaai^atv se benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv haic nyei gorx-youz, ziepc zuoqv haic nyei bou, dongh ei Ging-Sou, zuotc Ging-Sou, ei zien leiz zoux nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv sienx Yesu nyei mienh fai Giduc mienh njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo maaih hnamv yiem mbuo jiu tong nyei jauv. Laanh caux laanh maaih hnamv maaih jiu tong, naaiv longc jienv haic bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 mingh taux 35, Yesu gorngv taux njaaux sai-gorx nyei ziangh hoc, Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv ninh hnamv ninh mbuo nor. Hnangv Yesu biux mengh Yesu hnangv haaix nor hnamv sai-gorx mbuo, sai-gorx oix zuqc hnangv wuov hnamv ganh dauh, laanh hnamv laanh hnangv Yesu hnamv ninh mbuo. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih hnamv ganh dauh se gorngv mbuo maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Yesu cuotv seix zipv se mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Yesu bun hnamv njiec taux naaiv baamh gen. Tin-Hungh nyei hnamv guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei hnamv maiv dingc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei hnamv se korv-lienh dongh mbuo maiv maaih qaqv nyei mienh, liuz bun mbuo duqv sienx kaux Yesu. Mbuo zipv liuz naaiv nyungc hnamv, mbuo cingx daaih hoqc hiuv duqv hnamv Tin-Hungh, yaac hoqc hiuv hnamv jiu-baang, liuz longc hnamv jiu tong yiem jiu-baang gu'nyuoz. Naaiv zoux bun Tin-Hungh nyei bou, Yo^han, maaih njien-youh a'hneiv, weic zuqc buatc sienx Ziouv nyei mienh maaih hnamv yiem ninh mbuo jiu tong nyei jauv. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo buatc jiu-baang fai sienx Yesu nyei mienh, Giduc mienh, maaih hnamv yiem jiu tong nyei jauv nor, jiu-baang a'hneiv, zoux gong nyei mienh yaac a'hneiv. Mv baac se gorngv haaix norm jiu-baang maiv maaih hnamv nor, jiu-baang mienh gox nzauh, jiu-baang mienh yietc nzauh. E^fe^so 4 zaang 15 yiemc gorngv, longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih hnamv, mbuo oix longc hnamv gorngv zien nyei waac. Zien nyei waac se yungz mbuo nyei lingh wuonh. Jaav nyei waac se hoic mbuo nyei lingh wuonh. Se hnamv beiv taux hmuangv doic. Gorngv taux hmuangv doic nyei jauv, hmuangv doic nyei hnamv, mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac hnangv, mv baac yiem dongh mbuo nyei hnyouv caux mbuo zoux cuotv laanh tengx laanh nyei jauv yiem hmuangv doic. Fu'jueiv domh mienh biux mengh hnamv doic nyei hmuangv doic, laanh tengx laanh, laanh muangx laanh. Naaic se hnangv nor, maaih hnamv yiem hmuangv doic. Weic naaiv hnamv yiem jiu-baang, hnamv nyei jauv se benx longc jienv haic bun taux mbuo. Hnangv Yo^han gorngv, buatc Gaai^atv buatc jiu-baang mienh longc hnamv caux zien leiz yiem ninh mbuo jiu tong nyei jauv, zoux bun Yo^han maaih zien njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, se gorngv mbuo buatc laanh caux laanh, lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh, longc hnamv caux zien leiz jiu tong nor, ziouc ceix laanh nyei maengc, ziouc zoux bun laanh njien-youh a'hneiv fih hnangv nyei. Da'nyeic nyungc dongh zoux bun Ziouv nyei bou njien-youh a'hneiv se maaih maengc ei zien leiz. Maiv daan weic Ziouv nyei bou haiz a'hneiv, mv baac Tin-Hungh yaac a'hneiv. Se gorngv sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv jiu-baang mienh maaih maengc ei zien leiz fai ei Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo mangc yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Yie a'hneiv haic, maaih deix gorx-youz daaih naaiv mbuox yie, meih ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Naaiv se gorngv taux Gaai^atv. Laengz zingh Tin-Hungh buatc maaih jiu-baang mienh maaih deix mingh mbuox Yo^han taux longx nyei jauv, buatc Gaai^atv benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, ziepc zuoqv nyei gan zien leiz. Ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, eix leiz Ging-Sou njaaux nyei hnangv haaix ei jienv zoux. Maiv zeiz gorngv Ging-Sou njaaux hnangv wuov mbuo tiuv diqv dien, mbuo aengx borqv jienv mbuo ganh hnamv cuotv nyei jauv, mbuo nyei za'eix aengx tipv jienv gorngv, O, norm dorngx zoux maiv zaaic nor, hnangv nor, o, mv benx hnyouv oc. Ndau wuov mbuo mv zoux yaac duqv nyei, zorqv cuotv, maiv zeiz. Se gorngv hnangv naaic se maiv ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv se maaih hnyouv eix leiz. Ziepc zuoqv nyei gan zien leiz hnangv Ging-Sou jaax gorngv maiv dungx baaix miuc-fangx. Hnangv naaic ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei gorx-youz ziouc maiv baaix haaix nyungc yaac baac dongh benx miuc-fangx, dongh haih baeng Tin-Hungh nyei njang-laangc, fai bun mbuo haih mingh zaangc mingh baaix, mbuo ziouc hnangv nor ziepc zuoqv nyei maiv zoux. Naaic se ziepc zuoqv nyei gan zien leiz. Hnangv zien leiz njaaux mbuo gorngv, maiv dungx hopv diuv, maiv dungx hopv diuv nquin, maiv dungx bun hnangv nor diuv hoic mbuo, mv dungx bun nyanc nyei jauv hoic mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc. Mbuo ziouc ziepc zuoqv nyei gan zien leiz nyei mienh nor hnangv nor, mbuo ziouc dingc hnyouv, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, mingh taux haaix buangh zuqc haaix nyungc mienh, haaix norm deic-bung, norm baav deic-bung ninh mbuo hopv diuv benx ba'tongc. Norm baav deic-bung hopv diuv se maiv horpc. Mv baac Ging-Sou njaaux nyei se hnangv haaix? Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei gan zien leiz. Naaiv se ziepc zuoqv nyei gan zien leiz nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, Gai^aatv nyei nyungc zeiv ninh duqv a'hneiv nyei ziepc zuoqv nyei gan zien leiz. Maiv daan ziepc zuoqv gan zien leiz, ninh yaac ei jienv zien leiz zoux. Ging-Sou gorngv haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx yietc dauh Giduc mienh, dongh ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, ei jienv zien leiz zoux nor, mbuo nyei maengc haih bun mienh njien-youh a'hneiv, haih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, haih bun ganh dauh duqv buatc liuz ceng Tin-Hungh a'hneiv weic zuqc mbuo nyei maengc duqv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv nyei zien leiz, zoux bun zoux gong nyei mienh, fin-saeng fai gong-zoh a'hneiv njien-youh. Weic naaiv Yo^han fiev naaiv zeiv fienx da'faam Yo^han Sou. Yo^han se Tin-Hungh nyei bou fai Tin-Hungh nyei, Yesu nyei gong-zoh, dongh Yesu liepc fai Yesu ginv daaih 12 dauh nyei gong-zoh. Weic naaiv ninh haiz a'hneiv, se benx Yesu nyei bou, ninh haiz a'hneiv. Ninh gorngv zoux bun ninh a'hneiv haiz laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv haic weic zuqc sienx Yesu nyei gorx-youz Gai^aatv benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv nyei ei jienv zien leiz, dongh goux jiu-baang, gan jiu-baang, fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang, zoux bun ninh haiz njien-youh a'hneiv haic. Naaiv se Yo^han nyei a'hneiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei bou nyei a'hneiv. Naaiv se gong-zoh nyei a'hneiv weic zuqc buatc sienx Yesu nyei mienh gan zien leiz, ei jienv zien leiz fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh se gorngv, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv. Dongh bun ninh haih njien-youh jiex nyei se dongh Giduc nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh ei jienv zien leiz. Ganh nyungc njien-youh maiv beiv duqv naaiv nyungc njien-youh, weic zuqc naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv haic nyei njien-youh. Naaiv se dongh Tin-Hungh buangv eix nyei njien-youh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv Yo^han gorngv taux ninh njien-youh nyei se weic zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh duqv ei jienv fu-sux Tin-Hungh, duqv ei jienv zien leiz, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 17 yiemc gorngv, sienx fim yaac fih hnangv nyei, kungx sienx yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sienx fim dorngx daic mi'aqv fai? Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu mv baac mbuo nyei maengc maiv tiuv, naaic se dorngx daic mi'aqv. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mbuo nyei maengc corc maiv gaengh goiv yienc caux zoux jienv zuiz mingh, fai corc yiem zuiz nyei buoz-hniev, corc aengx yangh loz-maengc, maiv goiv eix, naaic se dorngx daic mi'aqv. Sienx fim se oix zuqc ei jienv zoux. Sienx fim se sienx liuz zuqc goiv yienc tiuv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, tiuv mbuo nyei eix, tiuv mbuo zoux nyei jauv, tiuv mbuo hnamv nyei jauv, tiuv mbuo funx nyei jauv, tiuv mbuo oix nyei jauv. Nzunc baav dongh mbuo oix mv baac maiv horpc Ging-Sou njaaux nyei jauv, mbuo sienx liuz Yesu mbuo oix zuqc guangc dongh mbuo oix nyei jauv. Maiv gunv naaic nyungc jauv oix nyei jauv nzunc baav ninh benx zuiz fai benx dongh torngv zuqc mbuo, bun mbuo maiv haih hlo faaux yiem sienx fim, mbuo zungv oix zuqc guangc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo nyei maengc bun mienh haih a'hneiv, bun mbuo nyei maengc biux mengh doix mbuo nyei sienx fim. Da'faam nyungc dongh zoux bun Ziouv nyei bou a'hneiv, Singx Lingh nyei dorn fai fu'jueiv, Singx Lingh nyei fu'jueiv, yaac ei zien leiz, ei Ging-Sou. Yie nyei fu'jueiv, Ging-Sou gorngv, yiem da'feix yiemc, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Weic haaix diuc Yo^han duqv gorngv hnangv naaiv? Gorngv taux jiu-baang mienh benx ninh nyei fu'jueiv. Weic haaix diuc ninh fiev fienx bun taux Gai^atv, funx Gai^atv se benx ninh nyei fu'jueiv? Ninh se maaih buonc yiem Gai^atv nyei maengc. Ninh fiev fienx weic zuqc buatc gorngv Gai^atv benx yietc dauh dongh sienx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, benx mingh duqv gorngv Gai^atv se benx yietc dauh dorh jiu-baang nyei mienh. Weic zuqc se gorngv mbuo mangc yiem Lomaa Sou, mbuo buatc taux gorngv dongh Baulo fiev fienx setv mueiz ninh gorngv taux Gai^atv a'hneiv koi biauv, longc ninh nyei biauv gapv zunv zoux leiz-baaix, yuoqc mienh daaih juangc jienv zoux leiz-baaix, benx mingh duqv gorngv Gai^atv benx yietc dauh dorh jiu-baang nyei mienh. Benx mingh duqv ninh benx yietc dauh mienh gox mienh, dongh hnamv Tin-Hungh, yaac dorh jienv camv dauh nyei dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yo^han fiev nyei fienx bun taux Gai^atv taux ninh mbuo yiem nyei jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv gorngv yaac a'hneiv buatc naaiv deix Giduc mienh, ninh mbuo jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, yaac hnangv nor ei jienv zien leiz, gan longx zien leiz, zanc-zanc gan longx zien leiz, zanc-zanc eix leiz zuqc faix fim, maiv bungx lorz yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, weic haih zanc-zanc gan longx duqv. Se gorngv mbuo bungx lorz maiv longc hnyouv corc fim taux Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv haih zanc-zanc gan longx duqv. Mbuo haih ndorpc, mbuo haih piatv, mbuo haih leih go zien leiz. Mv baac zanc-zanc gan longx zien leiz bun cing gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. Nyie daaih oix zuqc doqc Ging-Sou, bui Ging-Sou fai daux gaux gapv zunv zoux leiz-baaix, fai longc ziangh hoc caux Tin-Hungh zaah mangc Ging-Sou nyei waac. Naaiv cingx daaih zoux bun tengx mbuo haih gan longx, zanc-zanc haih gan longx zien leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax, dongh yiem mbuo jiez gorn sienx Yesu daaih taux ih zanc, maaih mbu'ziex dauh dongh yiem jiez gorn sienx Yesu liuz, gan Yesu taux ih zanc maaih nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, sienx gorngv maaih nyei. Mv baac gauh zoqc dongh mbuo jiez gorn sienx nyei ziangh hoc zeiz nyei fai? Dongh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo mienh jiez gorn sienx Yesu wuov hnyangx, fai dongh mbuo jiez gorn sienx, fai mbuo nyei doic caux jienv mbuo yietc jauv sienx, fai dongh mbuo nyei lungh ndiev dongh sienx Yesu jiez gorn laengz sienx Yesu nyei mienh, aengx taux ih zanc, dongh jiez gorn laengz sienx Yesu wuov deix taux ih zanc maiv zeiz dauh dauh corc sienx Yesu. Dauh baav guangc Yesu mi'aqv. Dauh baav laengz sienx Yesu duqv yietc hnyangx i hnyangx liuz guangc Tin-Hungh, guangc Yesu. Dauh baav biaa hnyangx, dauh baav sienx liuz maiv lauh, dungv guangc Tin-Hungh mi'aqv. Weic naaiv cingx daaih maiv zeiz dauh dauh Giduc mienh fai Ziouv nyei fu'jueiv haih zanc-zanc gan longx zien leiz. Se gorngv ninh mbuo bungx lorz Tin-Hungh nyei Ging-Sou, bungx lorz jiu-baang, bungx lorz Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei zien leiz nor, mbuo haih haaix nor piatv, haih leih go Tin-Hungh nyei waac, haih mingh gan mingh zaangc ga'nyiec nyei zienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh jiez gorn sienx Yesu taux ih zanc mbuo corc gan longx Tin-Hungh, mbuo corc gan jienv zien leiz, ei jienv zien leiz zoux, maiv gunv mbuo maiv dunh yunh, mv baac mbuo corc maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei zien leiz, oix doqc Ging-Sou, oix gan jienv zien leiz daaih, oix fu-sux Tin-Hungh, oix zanc-zanc gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz, corc maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, corc maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, corc maaih hnyouv hiuv duqv oix zuqc goiv yienc ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo corc maaih naaiv nyungc hnyouv fai maaih naaiv deix fiem-fingx, Naaiv se bun cing gorngv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haiz gorngv mbuo zuqc goiv yienc tiuv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi, oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc kaux Ging-Sou nyei waac, kaux Ging-Sou nyei zien leiz, kaux Tin-Hungh, bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Naaiv se bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo haih zanc-zanc gan longx zien leiz duqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx guangc gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv. Maiv dungx guangc gapv zunv caux sienx Giduc nyei mienh jiu tong nyei jauv, weic bun mbuo haih laanh tengx laanh, haih nitv fatv Tin-Hungh. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, Giduc mienh, zien Giduc mienh nyei maengc maiv zeiz gorngv mbuo hiuv zien leiz fai hiuv Ging-Sou hnangv. Mv baac zien Giduc mienh nyei maengc se maaih maengc ei jienv zien leiz, bun ganh dauh buatc Giduc yiem mbuo nyei maengc. Zien Giduc mienh nyei maengc se maaih maengc ei zien leiz, ei jienv zien leiz zoux, liuz bun mienh buatc Giduc yiem mbuo nyei maengc. Maiv zeiz mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv ndongc haaix hnangv, mv baac maiv haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaic se maiv lamh longc. Horpc zuqc bun Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei zien leiz goiv yienc tiuv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc hnangv fai zuangv Yesu camv jienv mingh, bun mienh buatc gorngv naaiv dauh se zien Giduc mienh. Hnangv yiem Ging-Sou gorngv, jiu-baang gorx-youz mbuox Yo^han gorngv, Gaai^atc se benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, ei jienv zien leiz zoux, weic zuqc ninh nyei maengc tiuv goiv yienc hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni oix maaih maengc hnangv naaiv nyei fai? Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, mbuo haih maaih maengc hnangv Ging-Sou njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo a'hneiv koi hnyouv bun Yesu bieqc daaih zoux gong gunv dorh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, ginv zingh daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz zoux. Ndaangc mbuo dingh njiec, yie oix longc diqv dien ziangh hoc lengc jeiv daux gaux weic muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun qaqv meih haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Bun mbuo lomh nzoih ginv zingh daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en zingh yiem Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax liouc cuotv meih nyei nziaamv weic nzaaux nzengc dauh dauh mienh nyei zuiz. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo haiz liuz naaiv deix kuv fienx, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv bun yie mbuo haih ei jienv zien leiz zoux, bun yie mbuo haih zanc-zanc gan longx Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, camv nzunc yie mbuo haih mau njiec, haih guangc, haih la'kuqv, mv baac tov Singx Lingh zoux gong dengv tipv hnyouv qaqv, bun qaqv bun yie mbuo haih hingh jiex ganh nyei aapv eix, haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz. Tov Tin-Hungh ganh tengx mouz laanh mienh ih hnoi, bun yie mbuo nyei njien-youh orn-lorqc hnangv Yo^han yiem Giduc mienh nyei maengc hlo faaux nyei jauv gauh camv yiem baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo mouz laanh mienh za'gengh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac hlo faaux yiem sienx fim, laanh caux laanh maaih zien leiz maaih hnamv jiu tong doic, ei jienv Ging-Sou njaaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.